suur on? Vabandust, aga ta ei jäänud ju autos maganud, ta oli pauras tujus, jah? Kõik hästi tupsu. Liisa. Tere. Tere. Ja Silvia? Varsti jõuab. Sul on lips viltu. Tere. No nii. Ma tahtsin teiega jagada midagi, mida mina armastan, mis mulle meeldib. Ja miks ma teiega seda tahtsin jagada, on see, et ma arvan, et see on üks nagu põhitalasid, kuidas mina enda elus siis olen liikunud, mis on minu lükkejõuks. Olen siis Kaire Russ, olen stsenarist, režissöör, lavavõitluse koreograaf. On olemas ka näitlemise oskused, aga neid ma väga ei praktiseeri ja produtseerida oskan ka. See on minu lühifilm Vanaema saa tuttavaks. Selle ma produtseerisin ise, see on kirjutatud koos Eve Tisleriga, et me kahekesti kirjutasime selle. Ja see on mu esimene lühifilm Eestimaa pinnal tehtud. Ta oli siis see aasta üks parima lühifilmi EFTA kandidaatidest. Me ei võitnud, Miia Liki võitis, aga see on väga suur saavutus. See konkreetne tseen, mis ma teile näitasin seal, kui te panite tähele, siis oli pidev liikumine, et kaamera liikus kaasa. Ehk siis see on nüüd see spetsiifiline asi, mis mulle siis meeldib. Ma lähen täiesti hulluks, kui ma näen kaamera liikumist koos näitlejaga, kaamera, mis tekitab emotsiooni. See on miski, mis mind paneb põlema nii-öelda. Et see on nagu midagi, mida ma otsin enda töös, midagi, mida ma tahan edasi arendada. See on olnud, ma arvan, et juba algusest peale ja praeguse hetkel veel enam, sellepärast, et ma otsin ka enda käekirja kui režissöör. Ma arvan, et see mul veel täiesti välja arenenud ei ole. Okei, ma räägin teile siis natukene enda teest. Et tegelikult ma olen üks neid nii-öelda, ma ütleksin õnnelikke inimesi, sellepärast, et ma juba suht varakult teadsin, kelleks ma nii-öelda saada tahan. Ma arvan vähemalt 8-aastane, võib-olla isegi veel väiksem, kui mul nagu hästi selgelt oli see, et nii, mina tahan filmirežissööriks saada. Ja kohe ma siis, ja see on täiesti okei, kui sa ei tea. Et selles suhtes, kui sa ei tea, siis ma arvan, üks sinu kõige tähtsamaid ülesandeid siin elus on just nimelt teada saada, et mida, mis ongi, mis sind õnnelikuks teeb. Ja sinna poole püüelda. Nüüd selleks, et saada siis filmirežissööriks, kõigepealt ma enda koduaias mängisin teatrit. Kõik külalapsed tulid kokku, eks ole, mina hakkasin vägesid juhatama. Meil oli mängumaja õue peal, see oli siis tagalava ja seal me igasuguseid tükke tegime. Kutsusime ka teisi lapsi vaatama. Üks aasta isegi korraldasime suure emadepäeva sükse nagu ürituse, kus meil oli väga pikk kava. Siis, kui ma olin, mis ma võisin olla siis natukene noorem kui teie, siis ma läksin näiteringi, aga seal ma mäletan ka, et tehti niisugune ring ja siis, et küsiti, et Kaire, miks sina siis tulid näiteringi ja siis mina teatasin väga selgelt, et ega ma selle näitlemisega tegeleda ei taha, aga mina tahan režissööriks saada ja et see on nüüd see koht, kus siis ma võiksin mingit treeningut saada nagu. Aga see näitering oli, ma käisin Kiili koolis. See näitering oli väga-väga hea, sellepärast, et meie juhendaja Margit Kohjus oli niisugune väga inspireeriv ja toetav siis individuaalse loomingu ja arengu nägemiseks. Ja
temale meeldis meid ekskursioonidele viia. Ja ükskord ta viis meid ekskursioonile Linnateatrisse. Seal meie saime siis näha kõiki ruume, eks ole, et siin on seda etendust tehtud, siin on toda etendust tehtud ja korra mina kiikan sinna lavaauku aknast, vaatan, võitlevad. Keegi seal mäletan hästi selgelt, keegi seal loopis redeli kellelegi kaela. Ma mõtlesin, ilgelt äge. Mul nagu kohe siuke plõks käis läbi, mina tahan ka. Vot. Ja mida ma siis nägin? Ma nägin, eks ole, 3 musketäri proovi. Indrek Sammul tegi seal võitluseid. Ja nüüd, ma pärast jõuan ringiga tagasi. Igal juhul seal ma nägin teist asja, mis mulle väga-väga meeldib ja mida ma teha tahan. Vot. See oli selge arusaamine. Loomulikult ma ei teadnud, kus seda õppida või mismoodi, aga igal juhul. Aastaid hiljem lähme meie teatrifestivalile ja seal on, et mis on lavavõitlus, sükene nagu jututuba. Ja seal on Indrek Sammul, tema siis rääkis, et mis on lavavõitlus, eks ole, ja seal oli ka 2 näitlejat tegid ühe stseeni, võitlusstseeni, eks ole. Ja pärast ta ütles, et kui teil on küsimusi, siis tulge küsige. Ma siis läksin ja küsisin, et kas sa õpetad. Vot. Ja siis ta ütles, kui sa 10 matsi kokku ajad, siis õpetan. Vot. Et niimoodi ma alustasin enda lavavõitluse karjääri siis. Aga nüüd etteruttavalt ma lähen natuke tagasi. Igal juhul. Mina käisin siis kuni 9 klassi käisin Kiili koolis ja siis samamoodi nagu teie pidin siis otsustama, et kuhu ma keskkooli lähen. Ja Kiili kool on siuke maakool on ju, siis mu parimad sõbrannad, nemad läksid linnakooli, siis ma mõtlesin, et peab ka minema sinna uhkesse linnakooli, et siis saab ju parema hariduse ja see on nagu mu karjäärile siis ülioluline. Ja olin mina pähe võtnud, et pean saama 21. keskkooli, et see on nagu minu elutee võti. Vot, tegin siis teistesse koolidesse ka katseid. 21. keskkooli mina sisse ei saanud. Mina mõtlesin, elu on läbi, kõik. Ei olnud. Tegin siis teise otsuse. Läksin Vestholmi gümnaasiumisse ja miks ma selle valisin siis oli see, et seal õpetati hispaania keelt. Aga minul oli tekkinud ka suur vaimustus hispaania kultuurist. Mul oli siuke suur plakat, mingisugune reisifirma plakat, eks ole, kus oli päike, El Sol oli peale kirjutatud, eks ole. See oli mul toa seina peal, suur unistus, Hispaania. Nii, vähemalt siis ma ühendasin selle keskkooli ja Hispaania nagu kuidagi. Vot. Nii, keskkoolis veel, mis juhtus, oli see, et esimene aasta ma ei käinud näiteringis, aga ma kohe hakkasin sellest puudust tundma. Nii et 11. klassis mina läksin näiteringi, seal ma kohtasin ka enda parimad sõbrannad näiteks, kes siiamaani minu parim sõbranna eluteel. Ja see oli ka nagu üks võib-olla tähtsaid arenguid, kuidas nagu ikkagi nii-öelda hoida käed soojas sellega, mis sulle meeldib. Et alati teha seda, mis sulle meeldib. Keskkool sai läbi, eks ole, ja samal ajal me siis olime käinud ka nendes lavavõitlustundides. Vot. Et seal Indrek Sammul ka kõvasti võidelnud ja teinud. Vot, meil oli kevadel oli veel üks show, ma mäletan, mis oli väga tore. Ja tema tegi ka meid tuttavaks siis Nordic Stage Fight Society'ga, mis on olnud hiljem minu nagu lavavõitluse kool siis, et ma olen läbinud kogu selle mentorprogrammi seal. Vot. Ja siis rahvusvaheliselt tunnustatud lavavõitluse õppejõud ja koreograaf. Igal juhul pärast keskkooli või keskkooli ajal juba, eks ole, olid need suured lavakakatsed. Ma räägin siis aastast, see on siis 2004, eks ole, jah, nii. Sest et tol ajal ei olnud Balti filmi- ja meediakooli. Ehk siis, kus ma siis lähen lavakasse. Vot.
aga need lavakakatsed ka kuidagi, et noh, et mul ei olnud siis niivõrd seda enesekindlust kuidagi, et ma ise ei uskunud, et ma võiksin sisse saada. Ma proovisin nii näitlejasse kui lavastajasse. Ei saanud. Jälle elu läbi. Kõik. On ju. Mis ma siis teen? Noh, mu parim sõbrana läks ajalugu õppima, eks ole, Tartusse. Lähen siis ka. Või noh, kuidagi nagu niimoodi. Lähen siis ka. Üritasin veel ennast veenda, et noh, tegelikult ajalugu mulle alati meeldinud, mis vastab ka tõele, on ju, et noh, hakkan siis ajalooõpetajaks. Pole nii hullu midagi, eks ole. Vot. Aga mis seal ajaloo aastal siis juhtus, oli see, et tegelikult ajaloo õppimise asemel ma siis tegelesin hoopiski näitlemisega. Et tol ajal siis läksin sinna Tartu Ülikooli näiteringi ja seal mina sain tuttavaks Kertu Moppeliga, kes on minu hea sõbranna, kellega koos ma ka töötan praegu. Kertu Moppelit võib-olla teate sealt ikka Padjaklubist teate, on ju. Nii, ja Lennart Peep oli teine väga tähtis isik, kellega ma siis tuttavaks sain, et tema on ka lavastaja. Aga jah, seal Tartu aastal siis, et ma tegelesin rohkem selle näitlemisega kui siis ajaloo õppimisega. Ja tol hetkel, see on nüüd ka, kus ma sain Eneliga tuttavaks, eks ole, tegime koos niisugust asja nagu Draakon. Et siis ma veel tegin niimoodi, et ma tegin Tartus etendusi, eks ole, siis sõitsin Tallinnas etendusi teha ja noh, need ajalooõpingud, need olid seal kuskil vahepeal nii-öelda. Vot, tuli kevad ja ütlesin, teate, aitab naljast. Nüüd mina teen ainult neid asju, mis mulle meeldib. Kandsin ainult seelikuid. Millegipärast tuli kohvikus roosasid kooke süüa, ma ei tea miks. Ühesõnaga, mul tuli nagu mingi hullus peale lihtsalt. Aga selle hulluse käigus ma tegin ka ühe otsuse, et mina lähen filmi õppima, maksku mis maksab. Ja mul kuidagi oli nagu kahtlus, et see Tallinna Ülikooli filmiõppetool, mis tol hetkel eksisteeris, et see ei ole ikkagi nii hea. Ja siis ma hakkasin otsima nagu väljaspoolt neid filmikoole või nagu võimalust, et kuhu siis minna. Tol ajal nagu keegi ei läinud, nüüd hiljem olen teada saanud, see oli mingi buum, kui kõik läksidki. Vot, et mingi asi oli nagu õhus tegelikult. Aga jah, ma niimoodi üksinda. Ma kellelegi ei rääkinud sellest. Ainus, kellel rääkisin, oli hispaania keele õpetaja Vestolmi koolist. Tema aitas mul täita Madridis oleva filmikooli siis neid pabereid, et siis proovida sinna sisse saada. Saingi sisse. Raha ei olnud, hääletasin Hispaaniasse. Üks elu parimaid otsuseid. Mäletan ema, kui mind sõidutas Tartusse, et ma nagu rekka peale läksin, siis ta küsis mult, et Kaire, kuule, et kas ma pean sulle käe ette panema? Siis ma ütlesin, et ei. Eluaeg hakkan kahetsema, kui ei lähe. Siis ema ütles, no hästi. Et noh, selles suhtes mul on ka vedanud, et mu ema on mind alati toetanud minu hulludes ettevõtmistes. Igal juhul õppisin mina siis filmi hispaania keeles. 3 aastat ilusasti lõpetasin kooli. Nii. Küll mina mõtlesin, okei, mis nüüd nagu, kool on läbi, on ju, et see, milleks ma siia tulin, on ju, see päike, see kultuur, filmiõppe, et need kõik asjad, need eesmärgid ma olen nagu täitnud. Aga elu oli ka seal, eks ole, mul oli siis Hispaania boyfriend, on ju, ja sõbrad olid tekkinud, kõik need asjad, et siis on päris raske tegelikult nagu elu niimoodi ära kiskuda. Aga ma mõtlesin, et okei, võtsin kõik enda kodinad, ma nüüd kolin tagasi Eestisse. Aga Eestis olles ma nagu ei hakanud, kuidagi ei hakanud siis vaatama, et mis ma siis siin nüüd teen. Pikem oli see, et ma veetsin toredat suve, eks ole. Ja siis tegin selle otsuse, et okei, ma lähen siis 9 aastaks veel tagasi Hispaaniasse. Aga see viimane 4 aasta Hispaanias, siis ma hakkasin igatsema, et olla Londonis, vaadata aknast vihma sadamas, Hispaanias ei sadanud kunagi, ja et siis ma sööksin neid blueberry muffineid. Mul lihtsalt tekkis siuke unistus. Mis ma siis tegin? Kolisin Londonisse.
Vot. Nüüd seal Londonis on siis see, et ma olen ikkagi nagu värskelt filmikooli lõpetanud, on ju. Nii, mis siis teha? Kirjutasin lühifilmi. Sain tuttavaks Karen Kangroga, kes tol hetkel tegeles ka produtseerimisega ja filmi tegemisega. Ta on eestlane. Praegu enam ei ole selle peal, juhib oma suurt firmat, ajab miljoneid kokku. Aga jah, temaga koos me siis tegime ühe lühifilmi, lükkasime seda, eks ole. Ja siis ma mõtlesin, et hästi oluline, mulle kuidagi tundus, et hästi oluline on nagu teada, et mis nendest filmidest siis edasi saab. Et nagu publikuni ka nad jõuaksid. Ja siis ma läksin suksesse suurde firmasse tööle, mille nimi on Deluxe Digital London ja tegeleb filmi levitamisega. Nüüd pärast 3 aastat mul läks päris hästi minema. Firmas oli niimoodi, et seal oli Oxford Circuses oli siis nagu 4-kordne maja. Vot, mina alustasin kõige madalamalt runnerina, jooksin Sohos filmikastid käes. Aga juba mingi poole aasta pärast olin ma siis nagu teisel korrusel. Ja isegi veel rohkem, et seal subtiitrite osakonnas see mulle tundus nagu kõige huvitavam, et seal ma olin nagu siis, nad otsisid uusi inimesi ja majasiseselt ka, ma kandideerisin ja ma olin üks nagu viimastest kandidaatidest ja siis kõigil oli, mis värk on, et tuleb mingi suva vend, kes on pool aastat töötanud, eks ole, teised on 5 aastat oodanud, et saaks sinna osakonda. Ma seda positsiooni ei saanud, aga sain teise positsiooni, et suht kiiresti. Siin ma arvan ka, et on oluline teada, mis on mind ka nagu üleüldiselt karjääris aidanud, et tegelikult kui ma sinna firmasse läksin, siis esimene asi, mis ma nagu endale teadlikult otsuseks tegin, oli see, et kui ma inimestega suhtlen seal, et siis ma päriselt kuulan neid. Ma ei küsi nagu, et how do you do? See small talk on ju. Vaid mul on nagu, et how's life? Ma sain teada, et sul on lapsed, kuidas sul boyfriendil läheb, on ju, käisid seal Itaalia reisil, kuidas seal oli, et ma alati päriselt kuulasin. Ja ma arvan, et see on nagu üks asi, mis tegelikult nii kiiresti siis viis mind seal nii-öelda redelil edasi. Vot. Sain isegi, seal oli seal firma siseselt, siis iga aasta nad andsid hea summa raha, et oma projekte teha, et ma sain enda filmi, mina võitsin selle, et enda filmi teha siis. Aga siis lendas sisse teine lennuk. Ja see teine lennuk oli see siis, et Rootsis minu ammused lavavõitlusõppejõud, nemad hakkasid kooli avama. Avasid näitlemise kooli. Aga mina filmiõppes, nagu seal Madridi kooli filmiõppes, alati tundsin, et tegelikult see, mis mind kõige rohkem huvitab, mis on töö näitlejaga, et seda ma nagu ei saanudki. Et tegelikult mul on nagu auk sees siis enda teadmistes. Ja ma olin tahtnud nagu kaevuda sügavamale siis sellesse näitlemise protsessi. Ja siis Rootsist tule õppima tasuta. 2 aastat, pole nii palju, on ju. Kõik siuksed asjad. Mõtlesin, sest et ega tegelikult see filmi levitamine ei ole see, mis minu südant nii väga puudutab. Ma ikka tahan olla seal võitlusväljal nii-öelda kaamera taga, et kus nagu päriselt see action toimub. Ja pakkisingi kõik enda kodid kokku. Andsin projekti ees, andsin selle raha tagasi, et ei saanud enda filmi seal teha, selles firmas siis. Ja kolisin Rootsi. Vot, seal ma siis õppisin 2 aastat liikumispõhist näitlemist. Vot. Ja hiljem tegin ka ühe intensiivkursuse Stockholmis on siis üks kunstikool, mis on väga kõrgelt teadud. Seal ma tegin 5-nädalase intensiivkursuse, mis põhineb siis kuidas filmida liikumist ja kuidas monteerida liikumist. Ehk siis see on see, mida ma siis teile just näitasin enne. Põhimõtteliselt. Nüüd, Rootsi ei tahtnud mina süüa seal, mis nad söövad, lihapalle, see ei olnud mu unistus. Rootsi keelt ka ei tahtnud õppida.
aga näitlemist tahtsin õppida, et ma olin siis sinna niimoodi sattunud. Õppisin keele ka ära, jah, olin sunnitud, kuigi õpe meil oli inglise keeles. Nii, mis ma teile veel räägin? Nii. Jah. Ja siis samal ajal kogu aeg ma siis lükkasin seda lavavõitlust ka, nagu neid õpinguid, et suvel ma käisin lavavõitluskoolitustel ja 2012 ma astusin Nordic Stage Fight Society mentorprogrammi. Lõpetasin 2016 ehk siis päris palju aastaid hiljem. Aga see ongi selline, et sa võtad selle aja, mis sul siis tarvis on. Võt. Et kuna ma samal ajal õppisin ja palju asju juhtus, et siis ta võttis mul nii kaua aega. Mul oli 2 mentorit, üks oli siis rootsalane Peep Östenson ja teine oli Oula Kitti. Et tegelikult ma mõtlengi, et mul on tegelikult 3 mentorit, Indrek Sammul, Peep Östenson ja Oula Kitti. Oula Kitti praegu teeb enamus filmivõitluseid Soomes siis. Võite guugeldada, väga tuntud. Igal juhul olin mina lõpetanud selle näitlemise kooli ja olin ka lõpetanud, eks ole, selle mentorprogrammi. Aga siis Rootsis ma ei tundnud, kuna tegelikult see ei olnud nagu nii-öelda see riik, mida ma valisin, kus elada, siis mul hakkas jälle siuke, et ma siin enam olla ei taha, siin mulle ei meeldi, kuhu ma siis lähen. Ja siis ma enam ei teadnud ja nüüd ma olin Eestile õige lähedal. Hakkasin mina siis käima Eestis ja Soomes ja Rootsis ja mõtlesin tükk aega. Nüüd, kui sa oled 12 aastat olnud ära, siis tekivad igasugused asjad. Sul tekib kultuurikonflikt iseenda kultuuriga. Et mingid asjad, mina arvasin, et kõik eestlased on nii nagu mina, aga ma olin vahepeal ju teinud väga suure ringi ja õppinud igasuguseid välismaa kombeid, kaasa arvatud aktsendi, nagu te kuulete. Et mingid, ja mis mulle siis ei meeldinud? Kõige suuremad käärid olid see, et istun mina toidulauas, eks ole, enda sõpradega Eestis ja seal seltskonnas on ka trummiõpetaja. Ja tema küsib nagu ausa küsimuse, et mis need tüdrukud sinna trummitundi tulevad? Rootsis sa ei teeks elu sees suud lahti selle peal. Tõesti, see nagu ei tule mõttesse ka mitte. Aga seal mina istun söögilauas, vaatan sõbrad, midagi ei ütle. Ja tema muudku, et neil pole ju lootustki, nad on ju saamatud, mis, tuleb mõttetu täiesti ja hiljem ei jaksa neid trumme tassida, eks ole. Nii, kõik, mis mina siis teen, tõusen hoogsalt lauast, ütlen, lähen toon jäätist. Hiljem kirjutasin pika kirja, mida ma kunagi ära ei saatnud, kiri trummiõpetajale. Mu õde ütles, et pole ära saada. Pole mõtet. Aga neid asju oli veel. Neid asju oli, ja need asjad just nimelt olidki siis nii-öelda sallivuse koha pealt. Mis puudutab siis samasooliseid suhteid, või siis võrdsusküsimusi ja nii edasi, et mulle tundus, et Eesti on nagu tohutult maas. Ja siis nagu see tunne, et aga et ma olen nagu justkui mingi imelik asi siin keskel, et ma ei ole enamus. Ja et justkui ongi, et sa oled nagu võõras kohas. Et sul ei ole mõttekaaslasi nii-öelda. Aga siis juhtus niimoodi, et Rootsis ma tegin ühe rolli Rootsi seriaalis. Olin retseptsionist, eestlane. Ja seal ma kohtasin ühe eestlasega, kes oli sõjapõgenik. Ta oli siis lapsena põgenenud Eestist Rootsi. Ja tema rääkis mulle sellist lugu, et tema mäletas, et ka Rootsis siis varemalt see sallivus ei olnud sellel tasemel, mis praegu. Ja et ta mäletas nagu seda suurt muudatust pauku, kus nagu täna oli okei siis öelda, et miks tüdrukuid üldse trummi õpetada mängida ja nüüd järsku ei olnud. Et see muudatus oli tegelikult väga järsk, on ju, ja et see oli raske.
see oli inimestel raske, sest nüüd sa pidid korraga nagu enda mõttemaailma täiesti ära muutma nii-öelda. Ja kui ta seda mulle rääkis, siis ma ütlesin, aga siis see on kõigest areng. See on kõigest muutus, mis toimub ja tegelikult, kui ma tahan Eestis elada, siis ma ju saan sellele arengule nii-öelda kaasa lükata. Vanaema Saa tuttavaks on see film, mis on nagu selles tuules siis tehtud. Ta räägib aksepteerimisest ja armastusest peresiseselt, ükskõik milline sa siis oled. Et jah, enda töös ka, et mis sõnum sul on siis, et mida sa maailmale tahad projekteerida nii-öelda. Nii, aga enne, kui ma Eestisse täiesti tagasi tulin, tegin ühe reisi, sest vahepeal mul oli veel üks vaimustus tekkinud nagu kõigest. Ma olin sellest haljust Lõuna-Korea lainest löödud, aastaid vaadanud Korea draamasid. Ja siis ma võtsin enda seljakoti, läksin Lõuna-Koreasse kuuks ajaks, reisisin. Magasin nagu läbi couchsurfingu, magasin kohalike juures, et kunagi ei läinud hotelli. Elu parim reis. Aga pärast seda, kui ma sealt reisilt tagasi tulin, siis ma olin võtnud selle otsuse vastu, et nüüd ma siis tõesti tulen Eestisse. Ja see olin 2018 siis sügis, kui ma tulin tagasi Eestisse. Ja ei olnud lihtne, et selle sama filmiga näiteks, et me olime küll alustanud selle kirjutamist juba suvel, aga tegelikult on nii, et keegi ei tahtnud minust mitte midagi kuulda. Helistasin seal Eesti Filmi Instituuti Kultuurikapitali ja hakkasin produtsentidele istuma, et kuidas teil siin üldse asi käib nagu. Mis värk on, kust raha saab, kuidas asjad käivad. Ja siis, ühesõnaga, üks produtsent siis Aetlaigu, kes töötab Meteoriidis, tema siis seletas mulle väga karmilt, et kuidas need asjad käivad. Olin väga tänulik. Hiljem võttis mu tööle ka, et ma töötasin tegelikult aasta otsa siis seal kaasprodutsendina ja tegin ühe täispika filmi ja muid töid ka seal. Õppisin väga palju. Igal juhul selle sama filmiga me koputasime Eesti Filmi Instituudile siis 2 korda. Kordagi raha ei saanud. Ja kui tulid need otsused, et raha ei anta, eks ole, mis ongi selline tunne, et olen siin õppinud filmi ja näitlemist ja pool maailma ära käinud, tulen tagasi Eestisse. Sinu teadmised on 0, kuna sa ei ole käinud Balti filmi- ja meediakoolis. Et siis nagu sa ei olegi mitte keegi. Hästi, raha ei anta. Otsustasin, kui ei anta, teen ise. Meil on, eks ole, hooandja. Tegin hooandja projekti. Kultuurikapital tuli appi. Sõpradele, tuttavatele, perele, kõik sünnipäeva, mis tegin konto, eks ole, kanti raha sinna, see läks ka kõik filmi. Et niimoodi me selle filmi tegime. Ja et tegelikult vaata nüüd, kuhu jõudis, eks ole. Et nüüd auhindu võitnud ja et siis selle aasta EFTA parima lühifilmi üks kandidaat, et 3 kandidaati valitakse. Mis veel? Nii, tuli koroona, meie Kertu Moppeliga hakkasime kirjutama seriaali. Midagi muud teha ei olnud ju. Kirjutasime. See seriaal kunagi tehtud ei saanud, sellest võib-olla saab täispikk film. Praegu on arendamisel. Aga sealt me saime siis aru Kertuga, et meil koostöö istub ja sealt sündis siis praegu eetris Homme põgeneme, mis on kirjutatud nüüd siis mina, Kertu Moppel, kellega ma siis kohtusin sellel Tartu aastal, eks ole, et tegelikult ta oli kasulik. See Tartu aasta oli kohutavalt kasulik. Ja Liis Sein, kellega ma kohtusin siis keskkooli ajal näiteringis käies, kes nüüd
eelmine aasta oli enim müüdud lasteraamatute autor. Et kuidagi oma teel ma olin siis tuttavaks saanud loominguliste inimestega, kellel on ka hästi läinud ja kellega koos mul koostöö klapib. Et jah, et see homme põgeneme. Ma ei tea, kas te olete näinud? Ei ole näinud. Jah, see nüüd ongi, et miks ma niimoodi šah tulin, sellepärast, et ma eile õhtul monteerisin 8. osa, et ta on praegu eetris ja me jookseme võidu. Metsas on Rootsi kuninga tütre vaim, kes otsib teed koju. Tuleb välja, see ei olegi niisama jutt, vaid päris tõsi lugu. Ja nüüd räägitakse isegi, et viikingide varandus on tõsi. Varandus? Siin võivad ringi liikuda võõrad, mustad arheoloogid, kes otsivad seda varandust. Miks me sinna laoks üldse minema peab? Ja veel mingisugusesse viikingi laokasse ka veel. Võib-olla on see sinu elu kõige ägedam nädal. Ei ole hullu midagi, lihtsalt tatsa närvi kohta läks. Et siuke seriaal siis praegu jookseb. Et see on üks töid. Teine seriaal, mis ka praegu on eetris Apollo TV-s, mis me Kertu Moppeliga kirjutasime, Naised vormis. Et kui te seda vaatate, siis seal ka me Kertuga oleme feminismi taga ajanud. Ta on kõik siin ära peidetud. Vot. Aga nüüd tagasi tulles lavavõitluse juurde lihtsalt, et te näeksite nagu ringi. Elu ringi nii-öelda. Mis ma teile näitan. Näite päriselt. Ma võin teile näidata äkki. No. Alla trepist. Nii, ja teeme ikkagi niimoodi, et sa tuled üle balustraadi ja hüppad ette. Ja siin teeme mingi väikse. Kaamerameest võitles ka. See on üks näitlejatest, kellele ma palusin, et palun filmi. See on siis koreografeerimine ja see on nüüd siis see aasta, eks ole, suvel Ugala tegi taas kord 3 musketäri. Ehk siis loomulikult, kui ma olen näinud esimest korda elus lavavõitlust 3 musketäri proovis, siis see on olnud miski, mida ma olen tahtnud teha. Just see 3 musketäri. Vot. Ja see on ka kuidagi naljakas lugu siis, et see töö tuli siis tänu Indrek Sammulile, et kõigepealt helistati talle. Tema ütles, tema seda teha ei saa, aga helistage Kairele. Siis Tanel Joonas helistas mulle, eks ole. Ja niimoodi ma sinna projekti sattusin. Ja nüüd Jaskalev, kellega koos te nägite, et me koreografeerisime, kes D'Artagnani mängib, tema on Indrek Sammuli lennu õpilane lavakas. Et noh, et väga naljakalt terve siuke ring. Vot. On siis täis saanud. Ma näitan teile nüüd seda balustraati ka. Hüppa. Ja see oli see väike asi, mis tuli siis. Et jah, et sel suvel sel tükil läks päris hästi. Mis ma võin veel näidata seda. Sa oled natuke nagu ninja.
Aga ninja, võib-olla natuke jah. See on hea. See mulle väga meeldib. See on mul lemmikvõitlus. Et jah, et siukse töö sain teha. Siit. 3 musketäri. Mõtlen, mis ma veel. Ehk siis tegelikult nagu kogu seda teed läbi tehes, kuni kus ma siis nagu tänaseni olen, eks ole, jõudnud. Siis ma olen kogu aeg, mul on see pilt olnud nagu suht kaua seina peal. See ütleb siis, et if you don't like where you are, then change. You are not a tree. Et jah, et kui sulle ei meeldi, kus sa oled, et siis tegelikult sa saad muutuda. Et see minu puhul siis on olnud ka nii-öelda, et ma tõesti siis pakin enda kohvri kokku ja lähen teise riiki, eks ole. Aga see ei pruugi üldsegi nii olla, seal on ka muud asjad. Lihtsad asjad, kui mulle ei meeldi minu stiil või kuidagi, kuidas ma tunnen või mu juuksed on ja saan ära värvida. Olen väga palju muutnud enda välimust ka. On olnud lühikesed juuksed ja nii edasi. Need on siuksed välised asjad, aga sa saad ka olla mingid siuksed asjad. Ma tahaksin endale rohkem sõpru. Mis tähendab seda, et sa pead endas midagi muutma. Leidma aega rohkem enda sõprade jaoks, näiteks. Olema tähelepanelikum teiste suhtes. Mingid siuksed asjad, eks ole. Ma tahan olla enesekindlam. Treenitab, täiesti treenitab. Et tegelikult siukseid asju, saab muuta. Tahan olla tugevam. Hakkad trenni tegema, eks ole. Ma ei tea, tahan olla paindvam, mis iganes. Et tegelikult nagu sa saad muutuda vastavalt sellele, mida sa tahad kogeda, mis sind õnnelikuks teeb, mis elu sa tahab. Sest asi on selles ka, et see, mida sa nii-öelda toidad, see kasvab. See on teaduslikult tõestatud muide, et kui sa seemne paned mulda ja kui sa seda nii-öelda iga päev vaatad ja jälgid, et siis see seeme kasvab tegelikult nagu taimeks palju kiiremini ja palju jõulisemalt kui see seeme, millele tähelepanu ei anta. See on imelik fenomen, aga et jah, et see, millele sa tähelepanu annad, see, mida sa endas kasvatad, mida sa harjutad, nii edasi, see ka kasvab. Et 10 000 tundi on see, mis teeb sind nii-öelda meistriks. Mina olen kindlasti 10 000 tundi lavavõitlust harjutanud. Vaat, võib-olla rohkem. Samamoodi, kui sulle meeldib joonistada, aga sa mõtled, ma ei joonista üldse nii hästi, on ju. 10 000 tundi, hakka iga päev täitma. Üks hetk tuleb. Mul on üks sõbranna, kes seda printsiipi täitis, praegu töötab Rootsis suures stuudios, teeb suuri multifilme. On väga õnnelik. Et see on üks nagu printsiip, mida ma siis olen jälginud. Ja teine asi, mis minul kindlasti, see on küll Tammsaare, aga et tee tööd, siis tuleb ka armastus. Olen saanud ka selliseid väiteid siis ühelt suurelt produtsendilt, kes see aasta ütles mulle, et Kaire, sa oled maniakaalne. Olen küll jah, tunnistan. Enda töös ma olen maniakaalne. Aga seal on ka see mingi niisugune asi, et tegelikult ma arvan, et peaks elama niimoodi, et kui sa vaatad peeglisse, siis sa oled iseendaga rahul. Et sa tead, et sa oled andnud endast kõik. Et ei ole mingit niisugust, et
seal tuleb olla ka pehme enda vastu. Ehk siis olen homme parem, kui olin eile. Et ainult sina tead, miks mingid asjad ei õnnestunud. Sul hammas valutas ja koer suri ära ja no sellepärast mu see ajalootöö nüüd ei läinud hästi, eks ole. Okei, pole hullu. Noh, selles suhtes see ei ole mingi tragöödia. Võib-olla kõik ütlevad, aga sina pead olema enda vastu nagu pehme. Sina pead iseennast mõistma. Ei see enda kõige parem sõber olema. Ainult see on edasi viiv. Kui mina oleksin kuulanud Eesti Filmi Instituudi väiteid, et minu film Vanaema saa tuttavaks ei kõlba kuskile, eks ole, kuidas oligi, et amatöörlikult filmitud hooandja treiler, eks ole. TV-seriaalilikult oli see vist, ühesõnaga väga, et kui ma oleks neid asju siis kuulanud ja mitte enda asja edasi ajanud, siis oleks ju tegemata jäänud. Loomulikult adekvaatset tagasisidet tuleb kuulata, aga adekvaatne tagasiside on see, mis viib edasi. Mitte see, mis paneb sind seisma või viib tagasi. Et selles suhtes te peate ka õppima sorteerima, mis on mis. Ja iseenda kõige parem sõber olema. Ja nüüd, okei, see on väga personaalne, aga iga kord, kui ma ei tea, siis ma teen iga mingi mööduva aja pärast nii-öelda sükse nagu kontrolli, et kus kohas ma olen. Ja see kontroll on, et kas ma olen teel sinna, kuhu ma tahan. Kas ma, selles suhtes, et ma tahaks nagu rohkem aega veeta perega näiteks, on ju, et kas ma siis nagu päriselt seda teen ka. Ja siis ma teen sellise nii-öelda kaardi iseendast, eks ole. Näiteks siin on üks. See olen mina. Ja siin on siis erinevad nii-öelda alad, et mille peale ma siis mõtlen. Ja ma panen siis väiksed kastikesed, et siin on näiteks, et näiteks siin on lavavõitlus mul. Ja siin on üks projekt Hannibali rahvas, mis ma see aasta tegin näiteks Rakveres. Või siin on üks workshop talvekool. Siin on ka trenn ja valmisolek filmivõitlusteks. Et ma tahaks rohkem filmivõitluseid teha, eks ole, selleks ma pean olema paremas füüsilises vormis. Siis on elu või siis võib ka panna hingele. No näiteks siin on korea keel, on ju. Et 2 korda nädalas õpin korea keelt. Käisin seal Tallinna Ülikoolis õppimas. Nautimine puhkus, sõbrad. Täitsa kirja pandud. Film, lastelaagri saladus, naised politseis, TV-seriaal. Siin on suured küsimärgid, aga sai teoks. Ülitähtis. Raha arengkindlus. Ehk siis see praegu, eks ole, teie vanemad, te elate vanemate kodus ja nii edasi, aga üks hetk, kui te olete nii-öelda kodust väljas, siis tegelikult see nii-öelda see, et sul on olemas elukoht, toit, raha, see on üks alustalasid selleks, et sul saaks kõik asjad olla nagu okei. Ja see on alati üks asi, mille peale tuleb mõelda, et kust see tuleb. Mis tööd ma teen, eks ole. Selles suhtes, sa võid, ma praegu, ma ei tea, õpin, eks ole, joonistajaks, on ju, samal ajal käin koolis, aga siis ma pean ju millegi eest maksma ka enda toidu, on ju. Ma ei tea, käin seal kohvikus kohvi müümas. Täiesti okei. Nagu sa tead, mille jaoks see tehtud. Kui sul on nüüd see kohvi tegemine hakkab meeldima rohkem kui joonistame, see on ka okei. Täiesti okei. Sest et tead, miks ma neid kaarte siis nagu ka teen, on see, et võib-olla on juhtunud see, et mulle meeldinud üks asi kogu aeg, aga võib-olla nüüd praegu see hetk, kus ma praegu olen,
või ma ei tahagi seda enam teha, ma tahan midagi muud teha. Et see on siis ka see enda kuulamine kogu aeg, et mis mulle täna praegu meeldib, mis on see, mida ma praegu tahaksin toita. Unistused muutuvad. Ja see on okei. Ei pea kinni hoidma millestki, mida sa enam ei taha. Aga jah, et sa saad iseennast joonistada, eks ole, panna hingele, siis see finantsiline pool ja siis need asjad, mida ma teha tahan nagu. Ja siis sealt tõmmata väikseid joonekesi ja see on nagu sinu nii-öelda praeguse hetke kaart. Jah. Okei. Jah, see on minu elu.